Nabukonyara, Kokore Nyangi, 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 Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Nabukonyara, Kokore Nyangi, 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 Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Tiga wechaya, Kato watekieni, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Tiga wechaya, Kato watekieni, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Nabukonyara, Jenyo Minto, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Staro Minto, Nabukonyara, Kore na Yesu. Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Nabukonyara, Sabero Minto, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Mukayo Minto, Nabukonyara, Kore na Yesu. Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Oyo minto tigamba samiga. Nabukonyara, Kokore Nyangi, Kore na Yesu. Gabuja kwesiereja. Natuli nesuti. Osetu bwatia nibo. Amanene nabawo kubwati siri no nyara Kokore Nyangi yibuya. Nabo amanene nero rabu kubwati ibintu byose. Ibitari kunyarekana. Oh haleluya. Oh, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Tiga wechaya, Atu wake nyomba, Nabukonyara, Kore na Yesu. Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Tiga wechaya, Atu wake suti, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Tiga wechaya, Atu wake kieni, Nabukonyara, Kokore Nyangi. Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Koyase Yesu Tambe. Tiga wechaya, Aya no motaka, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Tiga wechaya, Atoli na kieni, Nabukonyara, Kokore Nyangi. Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi, Nabukonyara, Kokore Nyangi,
Nabokonyara korenyangi, nabokonyara korenyangi, nabokonyara korenyangi, korase